Бур лун, эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева да талун гӧсть — ас вылӧ уджалысь Елена Бегунова. Бур лун, Елена. Чолӧм. Медводз кӧсъя шуны аттьӧ, мый локтінныд миян студияӧ висьтавны асланыд делӧ йылысь, сы йылысь, кыті локтінныд бизнесӧ, заводитінныд уджавны ас вылӧ. Да, быд уджтасӧ миян локтӧны выль гӧсьтъяс, выль йӧз, и пыр тӧдмалан, кор бурджыка йӧзсӧ, эм татшӧм кывтӧдчас, мый быд морт — тайӧ быдса мир. Да, и тайӧ сідзи эм. Сы вӧсна мый олӧмыс быдӧнлӧн кыдзкӧ сідз мунӧ, мукӧддырйиыс бергӧдчӧ сідз, дзик, кыдз шуасны, виччысьтӧм поворотъяс олӧмас, и мортыс вежӧ ассьыс олӧмсӧ, ачыс. Да, да. Кутшӧмкӧ кадӧ, кутшӧмкӧ тшупӧд вылын. Ті ассьыныд олӧмнытӧ вежинныд декретын. Декретын, да. Да, наверно, ставыс декретын, став аньяс. Да, петі декретӧ, сэсся думайті, мыйкӧ колӧ вӧчны, то есть удж вылас эг кӧсйы бӧр мунны, ставсӧ перебериті в голове, сэсся муні уджалны сервисный центрӧ. Сэні уджалі, под управление моё сэні сетіс руководитель меным сервисный центр, ме справитчи кык во, сійӧс ведиті. Сэсся кытчӧкӧ, наверно, кутшӧмкӧ потолок или кыдзи сійӧ, ну, всё, эг верми. Быдман, быдман, да, быдман, быдман, и всё, как дитя-то. Быдман, быдман, и всё. Вот, сэсся кутшӧмкӧ драйв меным колі, то есть кытчӧкӧ мунны, мыйкӧ занимайтчыны. Сэсся возникла сэтшӧм идея, мый колӧ меным тані восьтыны шоурум женской одежды 48, ну, ыджыд размера 48 до 62. Ме ачым абу ичӧтик, пыр мунан кытчӧкӧ торговӧй центрӧ и пыр сэні бӧрдан, мый некытчӧ ог тӧр, ну, то есть вот татшӧм. Муні Москваӧ, сэні набериті ставсӧ, ну, кыдзи, ставыс мунӧны Москваӧ, сэтысь ставсӧ вайӧны татчӧ. Вӧлі сійӧ ставыс гортас, то есть менам супруг нин, кыдзи, ругайтчис менӧ вылӧ, мый, ну, цыганский табор пӧ татысь, давай, говорит, мун татысь. Сэсся аренда, аренда, вот корси, корси, зэв ёна, кыдзи, куим месяц, наверно, корси аренда. Абу, ну, то есть, если кӧ эм торговый центр, сэні ценник зэв ёна ыджыд. Ага. А дело-то только-только, кыдзи, начинайтчӧ, и вот. Ага. Артмӧ аддзыны инсӧ, кӧні позьӧ вузасьны сьӧкыд. Да, Сыктывкарын, да, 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 то есть сэсся вот аддзи под аренду неыджыд помещение, абу дона. Вот, и сэтчӧ, ну, как переехала, и сэні куті уже вузавны. Сідзжӧ ме деревняӧ ветла, то есть мешокъяссӧ ставсӧ пукта да сэсся муна, кыдзи цыганка. А мый, ну, кыдзи, оз вермыны жӧ татчӧ локны, не ставыс вермыны локны, то есть сэні жӧ, сэні ёнджыка босьтӧны тоже, вот. Да, кыдз шуасны, гӧраыс кӧ ачыс оз лок, ачыс магазинас, да. И вот ме ачым, да. А декретӧдз ме тоже, менам вӧлі престижнӧй работа, то есть ме уджалі МЧС-ын. МЧС, да, инспекция по маломерным судам, сэні уджалі. И вот сэтысь муні декретӧ, то есть тоже менӧ юалісны, кыдзи ті сэтшӧм уджсӧ, ну, променяйтін та вылӧ, да. Мися, ог вермы, ме кӧсъя ас вылӧ уджалны, то есть, ну, ог вермы ме сідзи, вот. И кутшӧмкӧ поддержка тоже, подругаяс тоже поддержитісны, мам тоже поддержитіс, только вперёд, ни шагу назад, мотивация. Кутшӧмкӧ бизнес-форумӧ тоже ме ветла. Вот сэні тоже ыджыд мотивация, сэтшӧм жӧ предпринимательяс мыйкӧ висьталӧны. Вот. Но вай сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн став йывсьыс. Давайте. Заводитам, да, МЧС, ми ӧні передача водзвыв сёрнитім, и сэтшӧм факт, ті весиг пырӧдчинныд МЧС-ын, кор уджалінныд, мисс МЧС. Вице, вице-мисс, вице, да, второе место было. Ну, пырӧдчинныд конкурсас и босьтінныд мӧд места, мисс МЧС тані. Да, да, тані, Комиын, да, да, да. Тоже ёна полі, полі сэсся, а ме ещӧ рушкуа вӧлі. Менам вӧлі пятый месяц беременности, и вот беременнӧй, да. Сэні, да, вӧлі. Зэв ёна кажитчис меным сэні выступайтны. Артмӧ тайӧ кутшӧмкӧ творческӧй, мый сійӧ шуны, творческӧй, да, да. Да, меным просто кыдзи сійӧ, ситанг горит или кыдзи, ог вермы пукавны местаын. Кытчӧкӧ менӧ корӧны, ме сразу муна, муна. Сэсся думайта, блин, мыйла ме сійӧ согласитчи сэтчӧ мунны, сэтчӧ пола, пола, сэсся всё равно муна. Вот. Поэтому оз кол нинӧмыс полны, то есть, ну. Окота мыйкӧ выльтор пыр видлыны. Да, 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 вот выльсӧ сэсся и вот. Ноябрын только меным воссис сійӧ вузасянін, то есть ещё на всё впереди. Вот. Отсалӧны менӧ «Мой бизнес Коми», сійӧ отсалӧ, ёна отсалӧ, вот. Эм, артмӧ, кутшӧмкӧ отсӧг государствосянь предпринимательяслы, кодъяс сӧмын пырӧдчӧны бизнесӧ, кодъяс сӧмын заводитӧны ассьыныс делӧ. Вот мый колӧ вӧчны та могысь? Гашкӧ, кодкӧ телевизор видзӧдысьяс пиысь эмӧсь йӧз, кодъяс кӧсйӧны восьтыны ассьыныс делӧ, оз тырмы сьӧмыс либӧ оз тырмы тӧдӧмлунъяс. Вот мыйӧн вермӧ государствоыс отсавны? О, первойысь ме муні «Мой бизнес Коми». Сразу на консультацию, сэні бесплатнӧй консультация. Сэні тіянлы шуӧны, мый вӧчны, кыдзи восьтыны ИП либӧ самозанятӧй. Сідзжӧ сэні эм обучение, обучение тоже бесплатно, то есть ме сэні велӧдчи куим или нёль лун, уже ог помнит. Вот. И сэні дасті, сэні вот, ну, первой, мый колӧ вӧчны, тайӧ мунны «Мой бизнес Коми». Сэні ставсӧ вот висьталісны. Но сэтчӧ вермӧ быдӧн мунны, либӧ колӧ лоны сэні либӧ декретнӧй отпускын, либӧ уджтӧмалӧмӧн? Быдӧн. Весиг ме кӧ уджала аслам удж вылын, ме верма, кӧсъя кӧ вежны мыйкӧ, мунны сэтчӧ велӧдчыны. Да, сэні консультация бесплатно абсолютно. А вот ещӧ отсалісны найӧ вот кор ИП, ну вот менам, да, ИП, сійӧ брендбук, то есть менам вӧлі магазин, ӧти название, сэсся мый кӧсйи вежны, сэсся видзӧда, сійӧ слишком дорого сійӧ ставсӧ, ну, вӧчны, сійӧ жӧ брендбук абу дешёвое удовольствие. Тоже видзӧда контактын «Мой бизнес Коми», сійӧ поддержка малому предпринимательству, то есть ИП. Ме такая, ага, колӧ, наверно, сэтчӧ кутшӧмкӧ заявка. Заявка сэсся подайті сійӧ, и вот полностью меным брендбук вӧчисны, то есть меным даже вплоть до того, что полностью название магазина меным сменитчис, то есть полностью цветовая гамма, решения. То есть сійӧ кутшӧмкӧ и дизайнерскӧй, и маркетинговӧй отсӧг. Да, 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 да. Кодлыкӧ вӧчисны вывеска световой, то есть сэні колӧ выбирайтны из шести пунктов, мый тэныд колӧ. Вот найӧ отсалӧны. Зэв ёна отсалӧны. Вот. Миян эм юалӧм зэв интереснӧй, Александр Чувьюров юасьӧ. Мыйла оз тшӧктыны вузасьны ывла вылын быд мортлы, кыдзи коркӧ вӧлі? Ну, ме думайта, мый всё-таки колӧ кутшӧмкӧ ИП, то есть самозанятӧй тэ он вермы вузавны, самозанятӧй верман только кутшӧмкӧ аслан, то есть если ачыд кӧ вӧчин. Ачыд вӧчин, да, верман вузавны сійӧ самозанятӧй. А паськӧм сійӧ на перепродажу, то есть, естественно, если на перепродажу, сэні только ИП, то есть индивидуальный предприниматель. Вот. А мыйла оз позь? Позьӧ, эм кӧ ИП, мый нӧ. Восьтін палатка да вузалӧй. Ярмарка. Ярмарка, ну да, да. Ну, ме думайта, мый сідзи. Но ӧні, мен кажитчӧ, некод оз и кут ньӧбны кутшӧмкӧ паськӧм, кодӧс вузалӧны кӧнкӧ туй бокын. Да, да. Кыдзи важӧн вузасьӧ. Да, ӧні колӧ комфорт, то есть либо медым ставыс вӧлі мича, комфорт. Вот. Доверие медым вӧлі кутшӧмкӧ. Шоурум, да, шоурум торъялӧ простӧй магазиныс сійӧн, мый ті вӧзъянныд ассьыныд товарсӧ ӧтуввез пыр, интернет пыр, ёнджыка. Ёнджыка, да, интернет пыр. Да, и мортыс нин локтӧ ті дорӧ, и сэні мыйкӧ ас вылас видлӧ, лӧсялас кӧ, ньӧбӧ. Да, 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 сійӧ сэтшӧм эм. Сэсся менам по России тоже ме Усть-Куломӧ вот неважӧн на отправиті. Почта пыр отправить? Почта, да, сэні выбирайтӧны почта, либо СДЭК, либо кутшӧмкӧ транспортнӧй компания, то есть сійӧ сам клиент выбирайтӧ, мый колӧ. Если кӧ по полной предоплате, то отправка сійӧ за мой счёт, если кӧ оплата при получении, то тогда отправка уже за счёт вот коді сійӧ закажитіс. Вот. Сідзжӧ колӧ мӧдӧдны мерка, то есть ӧні тӧдӧны ведь, да, мый 42 сійӧ мунӧ на 46 размер, 52 сійӧ мунӧ на 48, он тӧд, мый, ну, босьтны. То есть видзӧдан 52 размер, если кӧ закажитан, то верман, ну, он тӧр. Поэтому как бы колӧ размер, то есть и обхват груди, талии и обхват бёдер колӧ, рост. Рост сійӧ тоже немаловажный значение вот имеет, то есть. Вот, только так. Ну да, кузьта свежӧй коскыс кӧні, да, улын-вылын лоӧ. Паськӧм тайӧ, мен кажитчӧ, зэв сьӧкыд ньӧбны, медым сійӧ тэн лӧсяліс ӧтуввезйысь. Да, сьӧкыд. Сы вӧсна мый, ну, сюран он сюр, абу гӧгӧрвоана. Да, сьӧкыд, сійӧ зэв сьӧкыд. Торъя нин аньяслы. Но аньяс зэв капризнӧйӧсь. Капризнӧйӧсь, да, локтӧны. Ну, менам этша сэтшӧм аньяс, то есть найӧ локтӧны и сразу меритчӧны, то есть примерочная, ме сразу видзӧда, ага, локтасны сійӧ, менам 60-й размер, ме сы вылӧ видзӧда, мися, кутшӧм тэнад 60-й, кытысь тэ сійӧс босьтін вообще? Видзӧда, видзӧда, говорю, ну-ка, давай-ка меритчам, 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 я говорю, ме шуа, тэнад 54-й. Ну, сійӧ, а кыдзи пӧ та, ну, татшӧм я, ну, ме висьтала, мый ставыс ӧні, ну, Китай, то есть, ну, локтӧны ставыс, сійӧ маломерка. А менам как бы магазиныс зэв этша маломерка попадайтчӧ, сійӧ став, ну, российский стандарт, да? Российский стандарт, да, размеръяс, то есть. Сэсся сэтшӧм довольнӧй мунӧ, да, 54-й, ме шуа, да. Абу квайтымынӧд, да? Да, да. Ну, збыль ӧні ведь вот став масс-маркетъясын, шуам, магазинъясын, да, став паськӧмыс вӧчӧма стандартнӧй. Сэні 42-сянь, ог тӧд кутшӧм размерӧдз мунӧ, и кузь ыджыд туша йӧз вылӧ, ме, шуам, ас серти, да, менам ичӧт размерыс, мен паськӧмсӧ зэв сьӧкыд ньӧбны. Размерыс зэв этша, да, паськӧм менам размерас. И тайӧ сэтшӧм квест аддзыны мыйкӧ, медым вӧлі бур, мича, и нӧшта эз вӧв сэні зэв ёна дона. И аддзыны кыдзкӧ паськӧм, сійӧ жӧ нестандартнӧй, ыджыд размерас, тшӧтш кутшӧмкӧ тайӧ проблема. Проблема, да, ме, то есть поставщиксӧ тоже корся по России даже, вот, ӧні локтас Екатеринбургысь менам товар, то есть даже Екатеринбург в России ӧні тоже зэв мича паськӧм тоже, вот. Да, Россияса фабрикаяс. Россия и Бишкек, то есть Китай менам абу, ме сэтысь даже ог сэтчӧ и мун, то есть Бишкек сійӧ зэв ёна мича паськӧмсӧ вурӧ, и вот Россия тоже, Екатеринбург, Краснодар, вот сэтысь тоже сейчас кута вайны, вот. А кыдз, кор бӧръянныд паськӧмсӧ, ті мый вылӧ медъёна видзӧданныд? Тайӧ доныс, мичлуныс, либӧ тайӧ мода, мый ӧні? Став вылас. Конечно, первый же ме видзӧда, мый сійӧ лоас мича, так как нестандартная фигура кор, да, ну, кор ыджыд ань, то есть вот ме ачым тоже ыджыд, и абу стандартная фигура, зэв редко ті встретитанныд, мый там татшӧм то, ну, даже полненькая, с попой да с грудями, вот. А сэні мый колӧ, мый прикрывайтӧ там живот, ещӧ мыйкӧ, вот. Сэсся цветовая гамма тоже вылӧ видзӧда, медым вӧліс мича. Вообще ме как бы зэв ёна радейта наряжайтны аньяссӧ, то есть коді вот локтӧны ме дорӧ. Локтӧны сэтшӧм, кыдзи, блеска в глазах нет, то есть абу блеск, и сэсся пасьталісны платье, и сэтшӧм прямо аж осанка сразу появляется, то есть глаз горит, кытчӧкӧ колӧ мунны, самоуверенность, вот. Колӧ фигура серти кужны паськӧмсӧ аддзыны. Конечно, да, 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 чтобы сійӧ ставыс вӧлі. Но ті висьталанныд, шуам, локтіс ань и шуӧ, вот, ме мӧда тайӧ платьесӧ ещӧ, сэсся нинӧм ог мун. Но мортыслы кӧ сійӧ оз мун, оз пукав сылӧн фигура вылӧ, ті висьтала, висьтала, да, ме сразу висьтала, мый сійӧ оз мун. Сійӧ видзӧдласны жӧ интернет кузя. О, меным сійӧ кажитчӧ на модели, да, вот кыдзи ме на модели зэв ёна жӧ бур пукалӧ. Сэсся локтас, меряйтас сійӧ платьесӧ. И сылӧн жӧ юрас жӧ сійӧ модель, то есть, ну, представляйтӧ, быттьӧкӧ сійӧ модель, то есть, да. Но сы вылӧ оз пукал тайӧ платье, там длина, ещӧ мыйкӧ, плечи, ещӧ мыйкӧ, да. Ме сразу висьтала: давайте-ка попробуем вот мыйкӧ мӧдӧс. Мӧдӧс, да. И сійӧ сэсся видзӧдас да, ой, давайте ме сійӧс босьта, ме сійӧс ог босьт, то есть, ну, вот так вот. Да, унаӧн сідзи локтісны. Ну, сійӧ ӧтуввезйын зэв уна ролик, сэтшӧм серам бана, кӧні эм ожидание и реальность. Вот, да, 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 сійӧ сэтшӧм эм ожидание и реальность. Да, сійӧ быдӧнлӧн. Весиг налӧн, буракӧ, кодлӧн сэтшӧм зэв стандартнӧй, да, фигура, налӧн сэтшӧмыс тшӧтш вермас лоны, сы вӧсна мый мортыс жӧ тайӧ, быд морт ас пӧлӧсыс, и оз вермы лоны. лоны кутшӧмкӧ стандарт, буракӧ. Да, даже ме висьтала, даже цвет кожи лица, плечи, шея, юрси, сійӧ став, да, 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 сійӧ имеет очень большое вот значение. Мый тійӧ пасьталанныд ас вылас. Колӧ лоны стилистӧн. Стилист, вот, да, ме вот кӧсъя ӧні мунны, велӧдчыны, наверное, имиджмейкерӧн. Вот, сійӧ менам тоже давний нин мечта, то есть с детства, наверное, кор ме ворсі, наверное, аканьяс, вот, босьті да наряжайті, наверное, каждый вот ань, наверное, аканьяс наряжайті да мыйкӧ сэсся вӧчі, сэсся колледжын тоже ставсӧ наряжайті, то есть менам вот сійӧ кытчӧкӧ, наверное, сэтысь, наверное, вот магазин и магазин, кӧсъя и кӧсъя шоурум. А если кӧ мыйкӧ кӧсъя, ме сійӧс вӧча, оз ков полны. Ага. Дыр кад узис пытшканыд и ӧні садьмӧдінныд. Да, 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 да. Миян ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама. Янсӧдчылам телезрительяскӧд и паныдасям минут мысти. Ми бара веськыд эфирынӧсь. Казьтышта, сёрнита ас вылӧ уджалысь Елена Бегуновакӧд. Сёрнитам аньяслы паськӧм йылысь, шоурум йылысь да бизнесӧ пырӧдчӧм йылысь. Миян эм юалӧмъяс. Екатерина Адамова юасьӧ, кӧні позьӧ мерайтны паськӧм или закажитны. Дерт, адрес ми ог кутӧ висьтавны, сы вӧсна мый тайӧ лоӧ реклама, но Еленаӧс позьӧ аддзыны контактысь. Контактын, да, да, аддзӧй контактын, сэні ме ставсӧ висьтала тіянлы, адрессӧ сэні тоже висьтала, и кыдзи позьӧ закажитны, тоже ставсӧ висьтала. Лена Бегунова, да, контактын. И нӧшта эм сэтшӧм юалӧм, Валерия Суханова юасьӧ. Вот видзӧда и поражайтча, ме кута лача, мый поражайтчӧ мортыс бур нога. Кытысь аддзыны сымда уверенность и стремление? Ой, кытысь сійӧ аддзыны? Ме зэв ёна любита путешествие, да. Кытысь ме сійӧс аддза? Стремление, уверенность. Кор менам вот каждый мортыслӧн, да, сэтшӧм состояние, да, вӧлі, ну, кор нинӧм оз ков вӧчны, то есть, ну, тэ пукалан, ничего не хочу делать, вот такое вот, да, состояние, апатия, да. Ме сэсся муна, босьта билет кытчӧкӧ, либо кытчӧкӧ ветла, то есть сійӧ же самый бассейн, там, ватрушки, челядьсӧ босьта кытчӧкӧ муна. Кстати, челядьыс сійӧ зэв ёна уверенность тіянлы, ну, придайтӧны. Сэсся уверенность, да, и сійӧ, мый сэсся юаліс, уверенность и стремление. Стремление. А, стремление. Босьта и машина кредитӧ, да, лоӧ стремление. Колӧ ведь либо ипотека, да? Мынтыны, да, либо ипотека. Колӧ ведь мынтыны, то есть, ну, вот. Мотивация. Мотивация, да, ыджыд мотивация. То есть ещё вот ме нин висьталі, мый ветла став бизнес-форум, кӧні предпринимательяс. Вот, сійӧ тоже, ну, сійӧ отсалӧ, кор ас, ну вот, йӧз, тэ кодь жӧ йӧз локтӧны чукӧртчыны, кодъяслӧн ӧткодь могъяс олӧмас, ӧткодь видзӧдласъяс, и кыдзкӧ юксянныд, буракӧ, ёрта-ёрткӧд выль мӧвпъяс. Да, сійӧ вот мукӧд думайтӧны, да, мый ме сэтчӧ ог мун, ну, коді менӧ сэні, ну, ждёт, коді менӧ сэні корис, да. Сэні же не только предприниматели, а сэні ведь ещё и те, кто только хочет начинать своё дело. То есть, если кӧ там ті кӧсъянныд мыйкӧ вӧчны, то колӧ вот мунны, и, может быть, кутшӧмкӧ мотивация тоже тіян. Вот ӧні уна ногти, ресницы, да, вот девушка. Нывъяс, да, ёна ӧні пырӧдчӧны сэтшӧм бизнесӧ. Но вот мыйкӧ, может, полӧны, либо ещё мыйкӧ, вот. Мунӧ сэтшӧм форумъяс. Гижӧй меным, ме висьтала, кӧні сійӧ мунӧ ставыс. Артмӧ, миян Сыктывкарын татшӧм мероприятиеяс эмӧсь? Да, неважӧн на вӧлі, вот синдикатын сэні вӧлі мероприятие. Ме сэні тоже вӧлі. Да, сэні радейтчысьяслысь лун, февраль 14-ӧд лунӧ, сэтшӧм вӧлі тайӧ радейтчӧм удж дорӧ, аслад делӧ дорӧ. Да, меным зэв ёна кажитчис. Вот сэтчӧ, да, колӧ мунны, и сэні колӧ вот кытчӧкӧ развитие. Также тэ мунан и вот кыдзи ті шуинныд, мый сёрнитан, да, и шуан, мый вот ме занимайтча там ыджыд размер, да, одежда. Кодкӧ меным шуис, ме занимайтча там юрсиӧн, да. Меным, ага, колӧ меным юрси вӧчны, то есть, ну вот, тадзи вот тоже позьӧ, то есть. Колӧ меным аддзыны сэні вӧчны реклама. Вот. Медым менам вӧлі модель, и сылӧн вӧлі мича причёска. Да, да. Наставник тоже обязательно кутшӧмкӧ колӧ, то есть. Морт, кодлӧн унджык, ыджыдджык опыт, и коді унджык тӧдӧ, вермас отсавны. Да, да. Но абу сэн сэтшӧмыс, мый, кыдз сійӧс висьтавны, конкуренция ли мый, да? Ме тэныд ог отсав, сы вӧсна мый тэ жӧ менам лоан конкурентӧн. Абу, абу. То есть сійӧ предпринимательяс, да, коді нин достигли каких-то высот, и эм там по куим магазин, нёль магазин, да, кутшӧм ме сійӧ, ну, кутшӧм ме лоа конкурент, ну, вот так вот, если, да. Вот. Менам сэтшӧм тоже эм наставник, коді тоже менӧ кытчӧкӧ подталкивает, висьталӧ меным, мый вӧчны, вот. Ну, сійӧ ставыс тӧдісны да мый. Вот. И меным сійӧ тоже зэв ёна отсалӧ. Без наставника, мне кажется, мем кажется, может быть, не то чтобы сложно, но не будет, может быть, кутшӧмкӧ то ли мотивации, то ли мый, ну, наставник же вермас и подруга тоже лоны, то есть не обязательно сійӧ кутшӧмкӧ там предприниматель. А миян ӧні со ролик петкӧдлам тіян шоурумысь, сэні мича ань, мича платтьӧясӧн. Тайӧ ті вӧчанныд специально, медым, ну, аслыныд выль клиентъясӧс аддзыны. Да, да. Да, сійӧ специальный ролик, медым локтісны, видзӧдлісны, то есть вот тані тоже, да, девушка, висьталӧны, да, ну, то есть тоже мича, да, вот ставыс мича, как бы и мича пукалӧ, да, но если кӧ кодкӧ мӧд локтас, да, вермас ведь абу, ну, абу. Сы вылын лоӧ мӧд. Да, да, поэтому колӧ ставсӧ мерайтны. Но ті аддзанныд сылы нин мӧд модель, да, мӧд платтьӧ. Да, да, сійӧ локтас, ме сразу видзӧда, так, тэныд сійӧ оз кол, мися, тэныд колӧ мӧд кутшӧмкӧ платтьӧ, и всё, ме сета. И да, и эз вӧв, наверно, мый кодкӧ муніс без покупки, то есть ставсӧ босьтӧны. Вот. Ага. То есть абу сэтшӧмыс, мый, кыдз аньяслӧн овлӧ, абу настроениеыс, локтіс и... Эм сэтшӧм, эм, да, эм. Ме тайӧс ог кӧсйы, ме тайӧс ог кӧсйы, мыйкӧ мерита, ну, замечательно, да, сидит, ставыс лючки ладно, ну, прямо глаз горит, да, ну, ог кӧсйы, ме сэсся висьтала, давайте ме коля, да, аски локтӧй, да, аски. Сійӧ локтас аски, меритас и босьтас, то есть, да, да. Ага. Сэсся ме гижа, да, утром вот встаю, ме гижа. Ну, мый, кыдзи там настроение, да, всё. Ой, там, Лена, там, извини, прости, да, ну, тӧрыт мыйкӧ менам вот локтас, сэсся босьтас, да. То есть колӧ аддзыны контакт. Лоны неёна психологӧн колӧ. Конечно, да. Ме, конечно, не психолог, но ме ёна радейта сёрнитны, то есть. Вот, ёна сёрнита ставыслы, вот. А кыдз шуасны, бур кылыс и каньлы бур. Бур кӧ вещь. Да. А вот эз вӧв окота мужичӧйяслы, гашкӧ, тшӧтш паськӧм? О, талун жӧ тані вопрос, да, сэтшӧм вӧлі нин. Да, да, сэтшӧм мытшӧд тшӧтш эм, проблема, мый вӧлӧмкӧ и мужичӧйяслы, кодъяслӧн ыджыд размер, тшӧтш некытысь ньӧбны паськӧмсӧ. Да, да, менам сійӧ вӧлі на заметку. Но, может быть, когда-нибудь, да, но ӧні пока нет. Сӧмын аньяс. Да, вот. Аньяс жӧ сійӧ кыдзи мунӧны магазинӧ. Ме кӧсъя брюки, ме кӧсъя блузка, ме кӧсъя платье, ньӧбас, неделя прӧйдитас, бара локтас, бара мыйкӧ ньӧбас. А мужичӧй сійӧ кыдзи, ӧти пара гач босьтас. И немсӧ новлӧ. Да, да. Ну, мужичӧйясыс, дерт, эмӧсь разнӧй. Да, кодкӧ тшӧтш быд вежон ньӧбӧ. Да, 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 да. Выль гач да выль дӧрӧм. Ну, сійӧ кыдзкӧ редко, может быть, вот аньяс сійӧ, да. Да и мужичӧй сійӧ, мем кажитчӧ, мый тоже ведь кыдзкӧ колӧ взгляд наметать на, ну, мужскую одежду, на женскую это ещё как бы, ме верма ас вылӧ меритны и видзӧдны, кыдзи сійӧ вот. А мужичӧй сійӧ, ме даже ог тӧд. Ну, может, имиджмейкерӧ кута велӧдчыны, да сэні, может быть, вот. И вот, ну, он тӧд, колӧ ли, оз кол тані сійӧ. Но тырмӧ тайӧ рынокыс, аньяскӧд уджалан рынокыс, да, сійӧ тырмӧ. Да, да, тырмӧ. Ага. Но ті вот шуанныд, медым сӧвмӧдны бизнеснытӧ, ті он сӧмын тані карас, ті босьтан, пуксян машина, босьтан даскӧд товар и мунанныд кытчӧкӧ нӧшта. Да. Вузасьны. Муна ме деревня, село, кӧні ме велӧдчи, рӧдитчи, сійӧ позьӧ оз висьтавны, ме ог тӧд, да? Сійӧ село Кунипсы сельского района, сійӧ посёлок Первомайск. Сэтчӧ муна, вот аски сэтчӧ муна. сэні босьтӧны, потому что некор татчӧ локны, мерайтчыны, менам ещӧ магазин, то есть уджалӧ по графику там в будни, выходной — это выходной. Вот. И сэтчӧ муна, сэні мерайтчӧны, босьтӧны, да. Сэні ёнджыка, наверно, меным кажитчӧ, босьтӧны, мый вот тані. Ну, сы вӧсна мый тані эд эм уна магазин, кытысь позьӧ босьтны, а сиктад татшӧмыс абу. Да, да. Сиктса аньяс, ме чайта, зэв радӧсь, кор локтӧны тадзи, вайӧны мыйкӧ мича паськӧм. Сійӧ жӧ дополнительный шоппинг. То есть сэні мый вӧчны, ну, магазин. Бур настроение, да? Да, бур настроение, да, локтасны да мерайтчасны. Ме тоже шуа сэні, вот тайӧ тэныд подойдёт, тайӧ тэныд. Меным даже вот кодӧс ме тӧда, да, меным гижӧны, ме кӧсъя тайӧс, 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 ме висьтала. Ог, ме тэныд тайӧс ог вай. Мыйла пӧ, ну, ме шуа, ог тэныд тайӧ подойдёт, то есть, ну, не сядет на тебе это платье. А мый сэк висьталӧны аньясыс? Мый сэк висьталӧны аньясыс, кор висьталӧны, тэныд тайӧ оз мун, оз ков тэныд тайӧс ньӧбны, абу кутшӧмкӧ обида ли, мый ли? Ну, ме бурджыка тӧда, мый мен колӧ. Абу, потому что ме предлагайта альтернативный вариант. То есть тайӧс он кӧсйы, сійӧ висьталӧ, ог, тайӧ пӧ меным оз кажитчы. Сэсся ме босьта и тайӧс, и тайӧс, и нуа, и в итоге сійӧ босьтӧ именно то, что мый ме висьталі сылы. То есть, да, тэ, ну, сійӧ оз пукав ме вылын. Вот. А ёна колӧ вот тайӧ, шуам тай, аньяслысь русӧ, настроениесӧ кыпӧдӧ кутшӧмкӧ, да, сійӧ жӧ шоппинг, мыйкӧ ньӧбӧмыс. Ой, ме вот тайӧ, да, збыль тадзи аньыслы колӧ тайӧ ньӧбасьӧмыс? Ой, зэв ёна колӧ, ме ачым. Менам эм вроде бы и шоурум, да, и вроде бы ме сэні верма босьтны кутшӧмкӧ гач либо кофта, да, кытчӧкӧ мунны, да. Ме ог, ме жӧ муна с утра, с 10 в торговый центр, сэні мыйкӧ муна, муна, сэні мыйкӧ корся, корся, мый корся. Сійӧ поднимайтӧ настроение, да. Сійӧ не столько за покупкой тэ мунан, а кыдзи вот мыйкӧ. Медым кыпӧдны настроение. Да, да, да. Сійӧ, коркӧ ме лыддьылі, буракӧ, сэтшӧм французскӧй, да, женскӧй философия ли мый. Сэні найӧ шуӧны, мый аньыслы быд тӧлысь или, ог тӧд, тӧлысьнас кыкысь колӧ ньӧбны аслыс мыйкӧ выльтор. Да. Медым кывны асьсӧ аньӧн. Медым, кыдз висьтавны, лоны кокниӧн. Да, да, сійӧ бур руӧн. Да. Вот мыйла ті тоже юалісны, мыйла магазин мужской одежды, да, ог восьты. Ну вот сійӧ вот аньяслы колӧ, мый каждый месяц, каждую неделю выль платье, выль гач, то есть медым самооценка тэнад сразу же поднимается самооценка, то есть и тэ сразу же кутшӧмкӧ мича, сразу вот зеркалоын видзӧдан и всё. Сэсся аньяслӧн жӧ кыдзи, ме тайӧ платьесӧ пасьталі нин 8 марта, да, там, допустим, на день рождения либо на Новый год ме сійӧс нин ог кут пасьталны, то есть менӧ нин аддзылісны тайӧ платьеӧн. Вот. То есть, ну вот, сэтшӧм аньяс, да. Эм сэтшӧмыс. Да, ставыслӧн, наверно, сэтшӧм. Ну, гашкӧ, кодкӧ ӧні висьталас, мый тайӧ кутшӧмкӧ вещизм ли нӧшта мыйкӧ. Но аньяслы, кыдз шулас, да, аньяслы позьӧ чудитыштны неуна. Чудитыштны, да, позьӧ, позьӧ. Сэсся менам шоурумын вӧліс вечеринка, тоже ме кӧсйи, ну, да, пригласиті сэні ВКонтактын объявление, сэні пригласиті, коді кӧсйӧ, бесплатно приходите, перед Новым годом будет вечеринка, там, единственное, мый сэні на стол, там, ог помнит сумма, да, да. Нет, ме ставсӧ ньӧби, то есть там колӧ скинутчыны, то есть кутшӧмкӧ день. Но аньяс локтӧны татшӧм вылас? Да, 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 мероприятие вӧлі. Дед Мороз, Снегурочка, то есть ставыс сэні весело, всё задорно, вот сійӧ муніс. Вот, локтісны, коді кӧсйис, сійӧс локтісны, вот. Аттьӧ, Елена, миян кадыс лэбыштіс. Зэв интересно, да, та йылысь, буракӧ, аньяс йылысь да шоппинг йылысь позьӧ сёрнитны и сёрнитны. Да, ме сиа, медым тіян ставыс артмис. Аттьӧ. Но а телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті ас вылӧ уджалысь Елена Бегуновакӧд. Аски тайӧ жӧ кадӧ тайӧ студияын лоӧ выль гӧсть. Став бурсӧ.